ɛeddaɣ tajmaɛt uliɣ, mi ɛeddaɣ tajmaɛt uliɣ. Ur sṭuqquteɣ iɣimi, ur sṭuqquteɣ iɣimi. Yefkiɣ-ak sebɛa warrac, yiwen ad d-yeffeɣ d lqaḍi. Ay la la la. Leḥbab i d aɣ-d-yettwalin, ad awen-iniɣ slam lxir fell-awen anida ma tellam. Remḍan aseɛdi amerbuḥ, s tezmert n lfaḍur-nwen, s lferḥ d ameqqran ad d-nemlil yid-wen d wilt-nwen, acewwiq n tudert. Acewwiq n tudert d timlilit i ɣ-d-yesdukulen deg wass neɣ deg waggur n Remḍan s ucewwiq, ttedkir, lemdiḥ, asefru, ad yili di lxaṭer-nwen, di lxaṭer n leḥbab merra. Ad nini ɣer tazwara n wawal: ay aggur i yifen agguren, ṣṣbeḥ n wi s-yerran azal, yufrar gar 11 nniḍen, win ur nesɛi lmital. Remḍan, Remḍan ay inebgi ɣlayen, s rrezg i k-id-nettemlal. Leḥbab, ad awen-iniɣ i tikkelt nniḍen, Remḍan aseɛdi amerbuḥ. Lxir, Remḍan, lxir yettabaɛ lxir, ameɛna akken qqaren s teqbaylit, menyif win yezwaren axir, s lferḥ, s waṭas n lxir. Ad iniɣ azul lɛeslama. Mselxir i terbaɛt n lxir i d-yusan ɣur-neɣ, i d-yerzan ɣur-neɣ s ucewwiq, aɣ-kksen lxiq. Ad nini azul i tmedyazt-nneɣ Kenza Maḥur, d-yusan deg Ilulen, ɛeslama-inem. Azul fell-am a Anisa, azul fell-awen i wigad yellan dagi, azul ɣef widak i ɣ-d-yettwalin, ad sen-iniɣ Remḍan aseɛdi amerbuḥ, ncallah ad d-nas d ifessasen fell-awen. Tanemmirt-im a Kenza, ad iniɣ azul s tezmert n lfaḍur-im, Massa Nadia. Akka ara d-yemmeslayen, ad d-ifken awal s yisem n terbaɛt n tɣaltin Iɛeẓẓugen, tarbaɛt irefden acewwiq. Ɛeslama-inem. Ɛeslama-inem Anisa, ṣaḥa lfaḍur-im, ṣaḥa lfaḍur wid akk i aɣ-d-isellen. Nekkni nerza-d s terbaɛt-nneɣ tiɣaltin Iɛeẓẓugen. Ɛeslama-nkent. Ken-isellem Rebbi. Nessaram Remḍan aseɛdi amerbuḥ, ncallah ad d-yawin akk lehna i lumma. D ayen i nessaram. Ad nissin tarbaɛt lxir. Tarbaɛt-nneɣ, nekkini qqaren-iyi Nadia Zemmar. Tagi llan ar tama-w qqaren-as Faḍma Ḥamla. Tigi llan agemmaḍ lǧiha-inu, qqaren-as Jeǧǧiga Buɛli. Tagi nniḍen qqaren-as Faḍila Cuyux. Tamɣart-agi lbaraka neqqar-as Nna Zhur Tabtibaya. Ɛeslama-nkent merra. Agemmaḍ n wadda, agemmaḍ ufella, nessaram imsefliden-nneɣ i d aɣ-d-yettwalin, nessaram d akken nesɛeddi-t lewqat igerrzen. Ad nini azul lɛeslama i umedyaz-nneɣ Mass Ɛli Ḥmed, ɛeslama-inek. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Azul fell-awen akka ma tellam. Ncallah ad nili d ixfifawen ɣef igad i ɣ-d-yettwalin. Ad iniɣ Remḍan aseɛdi amerbuḥ i lumma tineslemt anda ma tella. U ncallah ad d-yas s lbaraka d lxir. U ncallah kul seggas ad ɣ-d-yettaf bxir wa ɛla xir. D ayen i nessaram, ad nini ncallah lxir, lehna, ddwa, ccfa i yimuḍan. Nessaram ussan yelhan, nessaram lxir ad yennerni. Dɣa ad nɛiwed ad nini awal n tazwara-nneɣ ɣef ucewwiq. Ad nini azul, azul, a leḥbab nḥemmel seg wul. Nekkni d awezɣi ad ken-nettu. Newwi-d acewwiq d aɛezzul, deg idammen-nneɣ i ileḥḥu. Win yesrusuyen ula d leɛqul, mi nxaq ɣur-s ad nedlu, negmer-it-id agzul agzul, nḥuder-it ur d aɣ-yettruḥu. Nessaram d akken awal-nneɣ, nessaram acewwiq-nneɣ, mazal tasuta, lǧil ad t-yeqqar i wa ad t-nerfed, ad nini ɣer tazwara n wawal, besmellah ad nini, tilawin d tɣaltin, tarbaɛt n lxir, tɣaltin Iɛeẓẓugen, lemdiḥ-agi ad t-tinit di lxaṭer-nwen, ad kent-d-nsel di lemdiḥ amezwaru. La ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. ṣṣeḥḥa. Ḥrez Ṛebbi ṣṣut-nkent, ad ṣelliɣ fell-ak a Nnbi, a yecfiɛ di lumma. Mass Ɛli Ḥmed, ad nini d akken ttedkir d lemdiḥ d yiwen ucewwiq yellan di tudert taqbaylit. Ma d-nini acewwiq, bala ad d-nefk tabadut ucewwiq, nezmer ad d-nini acewwiq akana, donc d nnehta i d-iger tmeṭṭut neɣ urgaz, mi acewwiq izga s waṭas ar tlawin, i wakken ad tesbeggen lferḥ-ines, neɣ anezgum-ines, yeɛni leḥzen-ines. Donc, c'est une manière d'exprimer le deuil, neɣ lferḥ-ines. Neɣ lferḥ-ines. Neɣ tuṭṭfa-ines akken nenna di Sidi Ṛebbi, ayen tettmenni. Diɣ makin, ma d ameddaḥ, ameddaḥ, makken i teẓram, ddin di temnaḍt n Leqbayel yeḥḍer di yal tamsalt. U tilawin n Leqbayel cuddent mliḥ, mliḥ ɣer Ṛebbi sebḥanu. Donc, ulac fell-as i ttkalayent, d nitenti i ttraǧunt, c'est pour ça i d asent-d-yefka ma ihwa-yam ṣṣber, ɣas aṭas n lemḥayen i sɛeddant, ɣas aṭas n waguren, mi ttarrant Ṛebbi deg wulawen, d win d liman i sent-yefk lǧehd i wakken ad beddent ar ass-a, u yessent i tbedd deg tmetti, i lukan mačči d tameṭṭut, balak ur tettili ara leɣna di tmurt n Leqbayel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d awal s wazal-is, hat tagi d tazwart icebḥen s wazal-is ɣef ucewwiq. Deg ucewwiq, nenna diɣenna d akken tameṭṭut taqbaylit, Kenza, d amedya ɣef tlemẓiyin-agi irefden asefru, tendeh s usefru, tenna-yaɣ refdeɣ asefru, refdeɣ imru, d acu yeǧǧan Kenza ad tessefru? Donc, nekkini bdiɣ en 2015. Bdiɣ isefra-inu en 2015. Tzemreḍ ad d-tiniḍ ur faqeɣ ara mi d-ufiɣ iman-iw kecmeɣ di le domaine-agi. Maca ur tfaqeḍ ara akk a Kenza, xaṭer tesliḍ i ucewwiq-agi, tessefriḍ i usefru-nni n zik-nni, d ayen i kem-yeǧǧan ahat asefru-inem yeṭṭerḍeq-d akken s usawen. Justement, nekkni akken qqaren d ixulaf. Ami d-nufa imezwura-nneɣ xeddmen asefru, xeddmen acewwiq, i nerfed ula d nekkni fell-asen. Am d-nsel deg wimru, dɣa ad ɣ-d-teḥkuḍ taqsiṭ-im d usefru deg wimru, xaṭer ẓriɣ d akken deg At Ɛziz, Allah ibarek, wid n tudert-i tagerjumt-nsent d tisekrin mi ara smurǧuḥent. Yak akka? Ad nɛawed ad d-nsel a Kenza. Imru. Amek ara teḍru yid-i limer ulac-ik s idis-iw? Leḥzen, asirem, tayri, d wayen akk d-inna lxaṭer-iw. Werǧin teǧǧiḍ-iyi, mi d-steqsaɣ telliḍ s iri-w. Tettiliḍ-iyi d amwanes, tettawiḍ-iyi di targit. Tleḥḥuḍ kan mebla lḥess, tettarraḍ tikti f tferkit. Ayen yebɣa ad d-yini yiles, s tiɣmi icebḥen ikteb-it. Jerrbeɣ-k ur txeddɛeḍ ara, d aḥbib s nniya zeddigen. Deg ur tettsemmiḥeḍ ara, xas leḥbab fell-i rewlen. Tadukli-nneɣ i lebda, ssarmeɣ d tin ara idumen. Yettgerriz-iyi tira s isekkilen n wureɣ. Tehrek imi d-tusa, zdat-i ad t-id-afeɣ. I tikti irennu ccbaḥa, d asefru akken ad t-id-qeɛdeɣ. I tikti irennu ccbaḥa, d asefru akken ad t-id-qeɛdeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Kenza, tenna Kenza, asefru, acewwiq, mačči d ass-nni kan akken qqaren akken awal ar wayeḍ, ameɛna d tikti, ad tt-qeɛdeɣ, ad tt-bnuɣ, ad s-fkeɣ iḥulfan, ad s-fkeɣ tikti, awal-nni icebḥen. Ad nruḥ ar Massa-ina tucbiḥt yellan dihin teṭṭef amikru, Massa Jeǧǧiga, yiwen ucewwiq yecbeḥ mačči d kra, tenna-yawen ɣurwat a leḥbab, ad d-nemmekti ussan n Remḍan, nitni ssicbiḥen diɣenna d lḥanna n wulawen, ad d-nemmekti wiyaḍ, nekkes ddɣel deg wulawen, akken qa d-ɣli ṛṛeḥma, dɣa nettat tenna ɣurwat tismin, axaṭer tismin ferqent agraw, ad d-nsel. A tismin tthuddun agraw, a beṭṭunt tasa d way turew. A lxalat gremt ɛla, ad tneddel ma din cceṛ. Ad nugad ad nedɛu s cceṛ. Ad nugad ad nedɛu s cceṛ. Ay igenni ad d-yefk. Slila. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ulac awal nnig wayeḍ, d ayen i d ṣṣut, Mass Ɛli Ḥmed. Ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, ad uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Ṣṣut igerrez mliḥ, mliḥ. Asefru-agi, imeslayen, llant tugniwin igerrzen. U yerna tger-d tiɣri, tger-d tiɣri i wakken nnefs n bnadem ad terked. Donc, tessawal-d ɣer lxir, tessawal-d s ayen yelhan, lɛebd ad yesfilt i wayen yelhan, ama dɣa aql-aɣ deg waggur yifin agguren. Ṣafi teqqar-d, donc, ur ilaq ara, mi d-nnan dɛu ccer, ayen umi qqaren s teqbaylit, azɣal. Ur ilaq ara ad nzeɣel. Ma as-iḍ as-nzeɣel, xaṭer ma d-iḍ s tmaziɣt, as-nzeɣel, meɛna-ines ddeɛwa n ccer. As-iḍ ḥader ad k-d-yezɣel yiwen. Atah, xaṭer, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa di nnaṣiḥa-agi, deg uwelleh-agi icebḥen. Ad iɣenna, tesmektay-aɣ-id ṣṣut-nni ḥlawen, acewwiq-nni, ncedha ṣṣut-agi-nni, nufa-t ar terbaɛt n tlawin n zik-nni, a Mass Ɛli Ḥmed. Timezwura i yellin tawwurt n ccna di teqbaylit, i iqublen yakk uguren, ɣas mmugrent-d agnu, lameɛna ssnent, ssnent amek ara kecment s amraḥ n ccna, bdant cwiṭ cwiṭ, ur hubbent ara kan akka, axaṭer timetti n yimir-nni yewɛer bac ad ten-teqbel. D'ailleurs, ma d-nini kan, ad d-fkeɣ kan amedya, ula d isem-nsent beddlent, c'est des pseudos yakk i utilisent. Donc, mi xedment ismawen-agi, yal yiwet ur truḥ ara s yisem-is. Turǧa qbel, turǧa tefka-yas lweqt i tmetti, mi ara teqbel, mi ara teqbel ccɣel-agi, mi ara teqbel leqdic-agi d-wwin ɣer da. Urar-agi akken ad d-yeffeɣ, yeɛni deg uxxam, anda akken ttɣimant kan tlawin n terbaɛt, ad d-yeffeɣ ɣer berra. Donc, il a mis du temps bac ad d-yeffeɣ ɣer berra. Yella kan daxel, iḥulfan gar-asent kan, ttemyesslent, umbeɛd ass-agi mi d-yeffeɣ ṣṣut, yuɣal ṣṣut-nni yessaweḍ wergaz akken ad yefhem tameṭṭut. Ɛla xaṭer aɣbel-is, tecka-yas-t-id avec ccɣel tessexdem deg-s l'art. Ṣṣut ḥninen. Ṣṣut, donc tessexdem l'harmonie igerrzen, terna imeslayen igerrzen, terra-yasen lqafiya, terrim-iten, donc sṭebṭben mliḥ di tmeẓẓuɣt n wergaz, yuɣal yekmaṣi-d wergaz ad d-ifhem cwiṭ cwiṭ tameṭṭut, ssin ttqerrib ttqerrib, ass-a kan nettat i yeṭṭfen aḥric ameqqran deg unnar n ccna. Ad nuɣal ariḍa ɣer wawal-agi, ad nesqerdec s leɛqel, s leɛqel. Ameɛna, wi d kečč asefru-k icudd ɣer tilin taqbaylit, ar tilin taqbaylit yufan aṭas yakan n temsal n tilin-agi, llant di ddin, usant-d di ddin, ad ɣer keččini deg isefra-k, yeɛni amur ameqqran seg-sen icudd ɣer tilin-nneɣ. D acu tenniḍ deg usefru-k, a Mass Ɛli Ḥmed? Imi ass-agi aql-aɣ deg waggur yifen agguren, igi yella yiḍ yifen akk uḍan, iḍ n 27. Donc, d yiwen waggur, neɣ d yiwet, yefka-yaɣ-d Rebbi yiwet tegnit i s ara nqerreb Rebbi. Nekk bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwet, ɣef yiwen n rrezq Rebbi i ɣ-d-yefka Rebbi, rrezq-agi igerrez, d akal. D akal. Neffeɣ-d seg wakal, ad nuɣal s akal, u ad nidir seg wakal. Seg wakal. Mkul mi ara nwexxer i wakal, nettḥulfu iman-nneɣ, nettḥulfu iman-nneɣ lehlak. Nettḥulfu d iberraniyen. Yewwi Crif Xeddam, steqsan-t, nnan-as lukan yeɛni ad d-iɛawed talalit, d acu ara txedmeḍ, d acu ara d-teffɣeḍ? Yenna-yas, Allah yerḥmu, nessawaḍ-as ṛṛeḥma deg wass-agi n Remḍan. Yenna-yas ad d-ffɣeɣ d win, yenna-yas ad d-ffɣeɣ d afellaḥ. Xaṭer afellaḥ yesɛa assaɣ srid netta d wakal. Tudert merra tcudd ɣer wakal. Ad nexdem, donc deg usefru-agi qqareɣ-as, akal ay amdan. Besmellah ad nebda ad d-nini, ad nemmel i wid i ɣ-d-isellen. Awal izeggeb-it yimi, ad iruḥ srid ɣer ɣur-wen, ay itbir afeg ɛelli, lembat-ik ɣer izemniyen, lqeḍ d inzan tirni, siwḍeɣ-ten-id d ifyiren. Tasuta tfut tamusni, allaɣ yekkaw ibur, ur neẓri anwi d nekni, aẓar deg ugḍi yeqqur, tɣab tidet ɣef yimi, lekteb imed d aɛemmur, win ur nǧules di temẓi, ur yessemgarrad gar lumuṛ. Qrib ad d-yaweḍ unebdu, di tumlilt tamɣart tettheggi, teddem tafelluct tettrusu, yak amkan ur teǧǧi, anda ixuṣ ad as-ternu, tesɛa leḥker di tmuɣli, aḥercaw mi tejbed yeddu, ad as-tgerrez amlaq s uzemzi. Ay afellaḥ heggi icifaḍ, flu qeɛɛed tindar, ɣef uḍar bren acḍaḍ, deg wattalen zwar, ḥruc gerrez-asen annaḍ, di cced zmeḍ tizukar, Ass-a nekrez agemmaḍ, ssin ad d-neggri di tmizar. Tuber tger-d iḍarren, iban ad nebdu tayerza. Heggi lmiɛun d yizgaren, taɣeḍ abrid ɣer lexla, xtir amkan imulmen, mkul azgar si tama, azaglu d tfekka lersen, tixellal cuddent s zzitma. Atemmu s lmejbed i teṭṭfen, gar yeẓkuken azaglu yerṣa. Ismusa deg wakal tteggiren, teggen abrid i tgersa, ameggersu d tillet mlalen, tuẓẓal rsant si berra, lmiɛun fell-as ur ɛefsen, ur ssentayen tiẓẓaf di lqaɛa. Di temdart labud ad nsemmi, i wakken ad d-nawi asuɣel, ndeh ɣef tyuga ɛeddi, s wawal bda siwel, imeslayen ẓer d lemɛani, mi ten-tenniḍ i uzgar yetwel, ula d tayerza d tamusni, yal wa di gma-s yeɛqel. Acerqi ijbed isuɣal, ɣas d ḍḍerk yedhem, s wenzel i nbecna amellal, ula d wayeḍ ad iwulem, tagersa tcerrig akal, mkul aḍref iɛellem, zuzzar lḥebb d iḥemmal, atan usegres ddem. Lxir, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, s lxir, s lfeḍl n Sidi Ṛebbi, ad d-yennunni tilawin n lxir, nnat di tsedkar-agi, i lxaṭer-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Allah, Muḥemmed Rasulullah. D ttedkir imi d-nesla s taɣect, s ṣṣut n tlawin n tɣaltin Iɛeẓẓugen, yecbeḥ ṣṣut-nsent, mačči d ayenni, u d ayen ɣ-yeǧǧan ad nuɣal ɣer tili-nneɣ, ɣer tudert-nneɣ, ɣer ddin d wayen d-yenna, xaṭer a Mass Ɛli Ḥmed, ayen d-tenniḍ kečč d awal n s usefru, cuddet akal, amdan d tilin-ines d wayeḍ, d Sidi Ṛebbi d yiman-is. Deg usefru-agi tamezwarut, ad s-iniɣ tanemmirt s tussda ɣef ufud-agi s-fkant. Tamezwarut, sawalent i Ṛebbi, u ttmeddiḥent ucbiḥ n Nnbi, ṣella ɛlihi wa sallam. Ɛlihi ṣṣalatu wa ssalam. U lḥaǧa igerrzen mliḥ, atan ad ttcekkirent Ṛebbi ɣef lerẓaq i d-yefka. Donc, lerẓaq i d-yefka Ṛebbi akk ttcekkirent deg-sent. U ssin akkin, sawalent, atan mennant ad ruḥent ɣer lḥiǧ, lameɛna ulac idrimen, walakin bɣant, yeɛni ur uksant ara, lukan ufant ad ruḥent, nniya atan tewweḍ ɣer Ṛebbi, ncallah, tewweḍ nniya, bac akken ad ruḥent, ur bɣant ara ad trafikint, neɣ ad akrent, neɣ ad xedment agi, bɣant ad ruḥent iṣurdiyen, d wallaɣ yella, bɣant ad rekment, ad kemmlent rrukn wis xemsa, ad sent-ibarek Ṛebbi. Tagi d taqbaylit-nneɣ, tagi d tilawin-nneɣ, d wigi d iwellihen-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tagi i d tudert-nneɣ. D acu tennam, d acu tennam di tejmilin-nneɣ? Ad d-nsel i ṣṣut-nni ḥlawen. Neqqar-as urar lxalat. Ad d-nsel dɣa akka d lqay, akka cwiṭ ad d-nsel i wawal n wurar n lxalat. Dɣa Akka d ṣṣut ḥlawen n tmezwura-nni iseggmen ccna, ad s-t-nerr tijmilt akk d-nesla i kunemti akka, kan akka, s tagi akka, nebdu, ad d-ikka nekk ad zwireɣ. Ala, ala, la, ala, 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 la, ala, ala, la, tura yennuda lxalat, ala, ala, la, ala, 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 la, ala, ala, la, yennuda lxalat. Dɣa ad nini deg wawal d amecṭuḥ, d tikti, d umekti. Tajmilt tameqqrant i tlawin timezwura, tida i yettseggimen ccna, ssiḥlawent aman di tsebbalt, ma yeswa umuḍin yeḥla. Mmektit-d iɣimi ɣef tdekkant, acewwiq di ṛṛadyu s nesla, anda-t wurar n lxalat, anda-tent? Nna Wnisa, Lla Wnisa, Lla Zina, Lla Yamina. Dɣa, ahat d yiwet n tekti, yal tikkelt di ttiɛadat-nneɣ n ucewwiq n tudert, ad neɛreḍ ad d-nemmekti, ulama aṭas yid-sent, Allah ibarek, refdent acewwiq n teqbaylit di lweqt-nni. Yuɛer akken qqaren, nutenti d timezwura i t-id-yessufɣen berra i uxxam ɣer ṛṛadyu. Mass Ɛli Ḥmed, d acu ara nini fell-asent? Tamezwarut, déjà, mi ara d-nsel i taɣect-agi, mi d-iger-d tiɣri, wagi d urar lxalat, c'est-à-dire, ak qqaren, nous sommes là, voilà d acu nezmer ad t-nexdem. Donc, c'est un appel i wiyaḍ. Donc, c'est une démonstration belli on est là, atan d ayen ad t-nexdem. Donc, s usefru-agi, am akka i d-tenniḍ, ssawḍent i wakken ad t-id-ssufɣent seg uxxam, i wakken ad kecment la radio. Donc, tanemmirt tameqqrant, ad s-nefk ṛṛeḥma i Madame Lafarge, la Madame Lafarge i d-yewwin tarbaɛt-agi. Nna Taseɛdit. Nna Taseɛdit, umi qqaren Madame Lafarge, i d-yewwin tilawin-agi, i yefkan afud, axaṭer d nettat i iqublen ugur n tmetti, iwɛer. Donc, u yerna d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, lḥaǧa yakk igerrzen mliḥ mliḥ d acu-t, acewwiq-agi yeqqim propre i la région de la Kabylie. Ça, c'est une touche spécifique pour la Kabylie. Yeqqim ar tura, ncallah nessaram ad yekcem di le patrimoine international. Wagi d asarem-nneɣ, ncallah. Ncallah d ayen i nessaram. Ad ɣa Kenza deg usefru-s terra tajmilt akk i lxalat-nni, i tlawin-nni lɛali, yerran azal i ucewwiq, i tmacahut, i lemtul d yinzan, akk lemdiḥ, acewwiq, ayen icudden ar tudert-nneɣ, izlan, tibuɣarin, akka d lqay ad nsel, Kenza d acu tenna deg usefru-s? Donc, asefru-agi isem-is Tameṭṭut, awal, acewwiq. Anɛam. S ṣṣut ḥninen, taqbaylit acḥal tecna. Tezzuzen acḥal d yiwen, i win yuḍnen d ddwa. Acewwiq win ara s-yeslen, ur t-itettu i lebda. I lkanun mi ara d-nezzi, taswiɛt-nni ḥlawet. D timsirin i d-nettawi, yal wass, yal ta s ssuma ɣlayet, tamacahut n setti, ad tt-cekkreɣ lqima-s meqqret. D lehdur iweznen, yesɛan lmeɛna. Acḥal seg-sen i d-nugem, d ayen ur nfennu ara. Inzan i teqbaylit d irkizen, i tutlayt d lsas iṣeḥḥa. Inzan i teqbaylit d irkizen, i tutlayt d lsas iṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen. Ad nezwir ad ṛṛasul ad yefreḥ wul. Ass-a d aseɛdi meɛqul. A tazeqqa yeččuren s yedɣuren, awi-d arna d imɣuren. Tazeqqa n tteryis yenǧer wafḍis, bab-in d ssebɛa s wudem-is, bab-in d ssebɛa s wudem-is. Bab-im d ssebɛa s wudem-is. Atan yejba-d yulyu, yenjer webrid ɣer lexla. S wemger bda ḥuccu, cudd tmed teḍla, syin kker ur tettu, aqettun hat yerǧa, mi yewweḍ yiri n ddu, ruḥ srid ɣer taffa. Waqila azal yeqqecqec, iṭij, waqila azal yeqqecqec, iṭij ilaq ad s-neddari. Ad nextir tili, ad nɛennec, ad nheggi, ad nqeggel s iɣimi, ayen nufa ad t-nefrec, alamma iserreḥ-d ubeḥri, mi tekfa tanalt temmečč, s tlaba ad nesfeḍ imi. Yekfa usgunfu a lefḥul, get afud i yiɣallen, s lebɣi akked wul ara nqabel asawen, win iteddun s lmul, deg wudem ttemyeɛqalen, s yiles ttṣeggimen lemtul, uɣen abrid qqaren. Annar izerreb s imecḍen, ticci-s teḍla di lqaɛa, smir timẓin d yirden, bdu aḍraḥ n nneɛma, iserdyan iɣyal d yizgaren, tezzin ɣef lmernuna, wiyaḍ s tuzzar zizdigen, lḥebb yeǧǧa akerfa. D lawan ad nejmeɛ nneɛma, ad neččar isnan d iqerwiyen, yal wa ad yerfed kra, s ikufan ad imiren, imi ur txab lɣella, d lferḥ ɣer iɛeggalen, nekni ad nɛeccer i nenwa akken ad d-naǧ urawen. Deg wasif targa teččur, tuɣ abrid ɣer tjenna. D aḥemmal la d-yeccercur, nekni mebɛid i s-nesla, nejbed aseggan yeqqur, s rryac aɣaref yedda, ulayɣer asugget n lehdur, iban yenɣed uɛeqqa. Tasirt yenjer umenɣas, aḥelqum d usegru usawen. S lmernuna bla leryac, iɣuraf yid-s mlalen, tettarra aɛeqqa d aḥerrac, yakk iwzan mbawlen, ad teẓẓed ula d aqecqac, zzerriɛa d weclim ferqen. D lweqt ad nerzu ɣer ṭṭerḥa, ad nheggi iḥemmalen n nebdu, ṭumaṭic, ifelfel d cclaḍa, wwet taqabact sentu, lleft, lebṣel d ẓrudiya, ɣez taxbuṭ rnu, ǧelban, ibawen d lbaṭaṭa, qɛed amkan ẓu. Tanemmirt i Mass Ɛli Ḥmed, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Leḥbab i d aɣ-d-yettwalin, s wakka nessaweḍ-d ɣer lfal n Remḍan. Neqqar, lfal imuggren Remḍan, d awal yelhan i leḥbab. ur ntettu imawlan. Ad nini di lfal n wass-a. Mass Ɛli Ḥmed yenna tassirt, lfal yelhan, tilawin n lxir ad d-swejdent, ad d-heggint acewwiq-nsent i nsemma tiqbayliyin, ha, Anisa, tennam-t-id, serrḥeɣ ad nɣenni. Akka, nekk ad iniɣ di lfal. Ad tenwum i leḥbab, widak tḥemmlem, d aggur n Remḍan, lehna d lxir i d awen-nettmenni. Nenna di lfal-nneɣ n wass-a, unzeɣ lǧuz d ṛṛemman, yeǧǧuǧeg leǧnan, yefka iẓuran, di tala yeswa aman, ɛennaɣ taxatemt n Remḍan. Ur ken-ittḥaz la agur, la asennan. A leḥbab, a wen-gerrzen wussan. Kemmini a Anisa, amzur yeddel tuyat. Kemmini a Anisa, amzur yeddel tuyat. Taksumt-im amzun d ccac, iḍudan d leqlamat. Taksumt-im amzun d ccac, iḍudan d leqlamat. Wa tekk lḥemḍ amerẓi, yeffeɣ-as leɛtab ɣer tafat. Amin a Ṛebbi lɛalamin. Ttxil-m a Anisa, serrḥeɣ ad nɣenni, serrḥeɣ ad nɣenni. Nekkni d imnayen Ḥemza yennumen acali, yennumen acali. Aql-aɣ newwi-d zerriɛa, Ṛebbi ad yessemɣi, Ṛebbi ad yessemɣi. Bismillah nebdu, cekran iɣuraf d lǧuz, iɣuraf d lǧuz. Ḥemmleɣ ad bdeɣ isem-ik a Ṛebbi ameɛzuz, a Ṛebbi ameɛzuz. Ad cekreɣ-k yellan d ccetla lmefruz, ccetla lmefruz. Bismillah nebdu, cekran iɣuraf d irden, iɣuraf d irden. Ḥemmleɣ ad bdeɣ isem-ik a Ṛebbi ɛzizen, a Ṛebbi ɛzizen. Nnbi ɛli wessalam, cekreɣ irgazen, cekreɣ irgazen. Bismillah nebdu, cekran iɣuraf d timẓin, iɣuraf d timẓin. Ḥemmleɣ ad bdeɣ isem-ik a Ṛebbi ad k-nissin, a Ṛebbi ad k-nissin. Nnbi ɛli wessalam, cekreɣ tulawin, cekreɣ tulawin. Anɛam. Tiririt, tilawin n lxir, tilawin n lḥerma, s lɛad n tmehrit, d lɛud irekben yemnayen, d lxyar n leḥdit, isenṭqen yilsawen, ad awen-tgerrez tmeddit, u ad iḥlu umdan yuḍnen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ncallah. Rebbi a Mass Ɛli Ḥmed. Kenza teckeṛ-ikent, tenna a taqbaylit, a tiqbayliyin, a tiwiztin, deg usefru-s, ad s-d-nsel i Kenza. Tawizet. Sser fell-as yettquddur s tqendurt m tesfifin. Fell-as zzin yettcercur s umendil bu tecrurin. Mi tt-teẓriḍ kfan lehdur, d tucbiḥt m teɛyunin. Acḥal tezyen s uxelxal, tucbiḥt lqedd uɣanim. Win tt-iẓran amzun d lfal, mennan-tt akk medden ittelqim. Taqbaylit tesɛa azal, d ayen ur d-yettaɣ udrim. D tafeḥlit teḥrez laṣel-is, yak si zik akka i tella. Nettzuxxu s teqbaylit, deg umaḍal tesɛa lqima. Ass-a yuli ccan-is, isem-is deg umezruy yura. Tesseḥra akk s thuski-s, tcuba aggur di ṣṣifa. Nettaf-itt di mkul amkan, sani nebɣu nɛedda. Tezga lecɣal-is ṣfan, ɛeggu ur tt-tessin ara. Aḥuddu aḥunnu fell-am, ḥerz-itt a bab igenwan. Ṣun-itt, ṣun-itt, ṣunemt-tt a lmalayka. Aḥuddu aḥunnu fell-am, ḥerz-itt a bab igenwan, ṣunemt-tt a lmalayka. Ncallah d ayen i nessaram, d awal icebḥen. Nna Faṭima, isexxaren i temɣart-agi n Nna Zhur, deg mi d-newweḍ nettat, Allah ibarek, ɛeǧben-as akk imeslayen, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. A Nna Zhur, Mass Ɛli Ḥmed, d awal yedduklen, yemkemmalen, ḥḍer-d isem n Nnbi, isem n Ṛebbi d lmalayka, yeɛni, d ayen i d-yettilin di tili-nneɣ, di tejmaɛt n lxir, di temlilit-nneɣ, di tmetti taqbaylit. Taqbaylit, di tazwara, tettkel ɣef Ṛebbi, tga Ṛebbi deg wul-is. Attkal-nni tettkel ɣef Ṛebbi, yefka-yas afud i wakken ad tettkel ɣef yiɣil-is. Donc, tettkel ɣef yiɣil-is, tettkel ɣef wallaɣ-is. Axaṭer ɣas akken ur tekcim ara ɣer lakul di lweqt-nni, lameɛna tṛebba-d tisewtiwin, tessegm-d tisewtiwin i ifazen. Ahat limer mačči nitenti, limer mačči d tiyemmatin-nneɣ i yeqqimen i laẓ, u i yenḥafen fell-aneɣ, i iḥeznen akken ad nefṛeḥ nekkni, i yekksen iman-nsent, fkan-aɣ-t-id i nekkni, ur d-nettemlili ara akka d akana. Tajmilt-nsen d tameqqrant, win i yeqqaren, ma Ṛebbi i d-yennan, attan tawwurt, tameṭṭut, tawwurt n lǧennet, ama saɛet kafa lxir, laq yiwen ad iqader tameṭṭut, wa s-yefk mliḥ afud i tmeṭṭut, ama d tameṭṭut-is, ama d weltma-s, ama d yemma-s, ilaq ad tent-iqader, i wakken ad yeṭṭef abrid ɣer lǧennet, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Ɛli Ḥmed. Nenna akken tenniḍ deg wawal-ik n tazwara, tenniḍ tilawin n lxir, taqbaylit, leqḍent inzan d tirni, ččuren d lemɛani, gant azal d lmeɛna, d leqder, zzuznent deg irebbawen-nsent, am mi testeɛzizen, fsint, ttlint tutlayt n teqbaylit. Nekk ad iniɣ i Massa Faḍma, Massa Faḍma, Massa Faḍila, ad am-iniɣ kemm ad terfeḍ d abendayer, amek ad d-nawi acewwiq-nni n tɣi d-nhegga akken i kat, ad t-id-nawi s ṣṣut ɛlayen, yecbeḥ. Ah, la, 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 ah, la, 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 يعطيك الصحة. Ad nkemmel kan akken yes-yerra i udrar akkin, acḥal i tt-ḥemmleɣ, i kunemti merra, kunwi merra, ɣef twellit, d aggur n Remḍan, ad tt-id-nemmekti, axaṭer d leqder, d azal, i twellit anida ma tella, di lxaṭer-nkent merra. Ur bɣiɣ ara ad tesrumt, ur bɣiɣ ara ad tennuɣnimt, xaṭer tawwurt-nkent d aggur n Remḍan ad d-teččar s lehna d lxir. Tawwurt n lmumnin merra, yerra i udrar akkin. Ṣṣeḥḥa. Di xaṭer Rafiq n Tudert i d-yellan yid-neɣ, yenna-d tiɣratin, di lxaṭer-ik, Rafiq, di lxaṭer-nwen d tiɣratin n lfuruḥ i leḥbib-nneɣ merra, Niha Ɛerruǧ, tarbaɛt tatiqanit i d-iqeddcen yid-neɣ di la régie. Nessaram lxir Remḍan aseɛdi amerbuḥ, d yiwet n tezlit i ḥemmleɣ aṭas. Cfiɣ ɣef yemma teqqar-iyi-d: "A yemma ddari-d idni, a yemma ddari-d idni, ad teẓreḍ i yuɣen iri, ad teẓreḍ i yuɣen iri, yemma taɛzizt-iw yemma, ṣṣura d Rebbi ad teɣli." Ur tt-id-wwiɣ ara. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. A Nna Ɛli Ḥmed, uklalent asefru. Ah, ma ca Allah. Ay, ad d-ɣreḍ asefru. Donc, xedmeɣ kan yiwen d amecṭuḥ akkagi kan, bac tajmilt i kunemti merra. Anɛam. Qqareɣ-as: a ṭṭejra yettaṭṭafen akal, ul fell-am la n-yettsal, ɣas d lɣerba nella. Nelḥa iḍ d uzal, lmetl-im d lmuḥal, tcerrqeḍ am yiṭij di ccetwa. Abeṛṛuc, zzibba d uxelxal, teẓwar ur d asemmal, ttafeɣ-tt-id ɣer tama, i teqbaylit tajmilt tuklal, imi zzin awal, aql-i yid-s ar ass-a. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad iḥrez Ṛebbi awal-ik. Ad neqqim dima di teqbaylit, di tejmilt, a yemma ɛzizen, a yemma, ṣṣura d Ṛebbi. Tagi d tawellit, yeɛni di zzwaǧ-is tennuɣna. Tennuɣna. Yebɛed akken qqaren akken lḥal mliḥ, dɣa tenna-yas i yemma-s, tessarem akken yemma-s ad d-tili, ad s-tini i yellan deg wul-is. Kenza deg wawal-is, tenna: "Ay isem ɛzizen a yemma, yis-k i nedheɣ, ay isem ɛzizen a yemma", di lxaṭer-nwen merra. Donc, asefru-agi d tajmilt i yemma, dɣa ttsellimeɣ fell-as. D tajmilt akk i tyemmatin, akk i tlawin, anda ma llant. Anɛam. Ay isem ɛzizen a yemma. D agerruj ur nfennu, ur yettnuz ur irehhen. Lxir-im ur t-ntettu, amkan-im deg wul weḥd-m. Fell-am aḥudd aḥunnu, yemma a tin ɛzizen. Tettili-yi d lemwansa, lehdur-is zzuzunen. D lbir n lbaḍna, lesrar-iw ɣur-s ffren. Leḥnana d lemḥibba, deg-sen ur tt-icbi yiwen. Acḥal i yeɛziz wass-n, mi akken as-siwleɣ a yemma. Ay iyi-d-terr s wawal ẓiden, d ayen ur yi-ixuṣṣ wacemma, d adif-s yekfan i yi-d-issekkren, s yis i beddeɣ ass-a. Deg-s ur stehzayet, fell-as nnbi iweṣṣa. Tayemmat lqima-s meqqret, lǧennet ddaw uḍar-is i tella. Yemma fell-i ɣlayet, ḥerz-itt a bab lqedra. Yemma fell-i ɣlayet, ḥerz-itt a bab lqedra. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ncallah. Massa Faḍila, yella ucewwiq, efk-as amikru-nni deg leɛnaya-m a Massa, yella ucewwiq akka kemmini diɣenna, weḥd-m d amecṭuḥ, ad s-d-nsel ama d lemdiḥ neɣ d ttedkir, ad m-d-nsel. Nekkini ma bɣiɣ kan ad d-awiɣ yiwen usefru d amecṭuḥ, xedmeɣ-t-id. Ad d-nsel, wagi anta m-t-id-hduɣ i kemm, Anisa. Anɛam, ad d-nsel. Ad d-nini d amerbuḥ akk Remḍan-nwen i wid d-isellen merra. Merra. Ad m-d-iniɣ d amerbuḥ Remḍan-im wid kemm. Ad s-tiniḍ tanemmirt i l'auberge Iɛeẓẓugen, yetbeddaden yid-kent diɣen. Ɛṭihen ṣṣaḥa, ddan-d yid-neɣ, ad sen-ibarek Ṛebbi. Ad nettripiti ɣer-sen, llin-aɣ tawwurt-nsen, ad sen-ibarek Ṛebbi. Nekkni ahat ad nessiwel, ad Ur sɛin ara tagnit ass-agi ad d-kecmen, wanag atna d yid-neɣ dagi, ad sen-ibarek Ṛebbi. Dagi, ad sen-nini yeɛṭi-ten ṣṣaḥa imi d-ddan yid-wen, yeɛṭi-ten ṣṣaḥa. Dɣa ad as-nesɛeddi, ad sen-nini tiɣri, kunwi yettɛawanen l'auberge Iɛeẓẓugen, ad ɛiwdeɣ ad d-iniɣ, kunwi yettɛawanen, yetteddun yid-wen, ttaken-awen afud, ad sen-nini tarmit akk i wid, yeɛni, iqeddcen deg wayen yeɛnan idles, xersum acewwiq. Dɣa tilawin-agi n lxir d-yettruḥun, ttekkset lxir ɣef wulawen, ssarameɣ d akken ad tent-tettɛawanem akka di lweqt ɣer wayeḍ, axaṭer tuḥwiǧet ahat ttawilat usiweḍ, tuḥwiǧet aṭas, yeɛni, leqdic, ad tebdadem ad tent-tettɛawanem. Massa Faḍila, ad nsiweḍ ɣer ɣur-k. Wagi, am d-awiɣ kan akka yiwen usefru d amecṭuḥ. Anɛam. Qqareɣ-as, kemmini a Anisa, a taɛeqqayt n lǧuher. Txeddmeḍ-aɣ tisgilin, awal-im ẓid am sskeṛ, Ṛebbi ad kem-iḥrez, ad kem-iṣun. Isem-ik ttzuxxu Ǧerǧer. Ṛebbi ad kem-iḥrez, ad kem-iṣun, isem-ik ttzuxxu Ǧerǧer. A taḥnint, nekkni nella yid-wen, i kunwi, i yimsefliden-nneɣ, tilivizyu aɣelnaw wis ṛebɛa n tmaziɣt, nɛerreḍ akken qqaren tikkelt nedda akken nufa, tikkelt nedda akken nebɣa, meɛna ahat iswi ameqqran-nneɣ, ad nili i lebɣi-nwen, leḥbab i d aɣ-d-yettwalin, ad d-nuɣal, a Mass Ɛli Ḥmed, ad nkemmel asefru-nneɣ, d acu i tenniḍ? Smektant-iyi-d tigi, mi smektant-iyi-d tlawin-agi, ad nexdem yiwen usefru ɣef tyemmat, igerrez. Bon, il est un petit peu sensible, mais akka. Donc, d Remḍan yelha ad d-nesmekti akk tiyemmatin. Tiyemmatin yemmuten, ad tent-irḥem Rebbi, dont yemma, Allah yerḥemha, ssawaḍeɣ-as ṛṛeḥma u lǧennet. Tilawin yeddren, nettmenni-asent teɣzi n leɛmer. Anɛam, asawaḍ. Wagi d ameslay gar tsuta yakk d yemma-s. Anɛam. Di tazwara, qqareɣ-as tameṭṭut d lsas n tmetti, ul-is zeddig am waman. Isem-is ɣlay ɣef yimi, acḥal d amedyaz i t-yennan, d lesnin i tettrebbi, deg irebbi-tt yedha llufan. Tenṭeq tyemmat ɣer tarwa-s. A tiṭ yes-wen i d-telliɣ, nnaɣ a tarwa ɛzizen. Akken tebɣu tili, nekk aql-i yid-wen, rebbaɣ-ken-id iḍelli, tilawin d yergazen, s yiɣil-iw d Rebbi, d nniya-inu zeddigen. Terra-yas tarwa-s. Tenna-yas: "Tanemmirt a yemma lɛali, a tin i s-id-nlalen. Amkan-im ḥedd ur t-yesɛi, i tzedɣeḍ deg wulawen. Ncedha-kem yerkulli, nessemyaf-ikem ɣef medden, ma teǧǧiḍ-aɣ d iɣisi, anwa ara t-isemlilen?" Terra-yas tyemmat, tenna-yas: "Meqqreɣ, tazmert-iw teɣli, tura teggra-d ɣer ɣur-wen. Init i lɛebd ilelli, tayemmat d ayen izaden. Init i lɛebd ur neẓri, tayemmat d ayen izaden. Ma truḥ, ẓret d ayenni ulac i wen-d-yeqqimen. I lsas n tdukli, anwa ara t-yesbedden?" Terra-yas tarwa, tenna-yas: "Nettru, yejreḥ yeẓri seg wayen i d-yettaɣen. Yettɣaḍ lɛebd ilelli d wawal zeddigen, nugad i d-nettemlili, nugad i d aɣ-yettaɣen, lḥal-agi d aweḥci, annaɣ a yemma ɛzizen." Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ḥrez Rebbi awal-ik. D acu tennamt ad d-nawi cwiṭ di tbuɣarin diɣenna? Aha, ad d-nsel di tbuɣarin. Ḍebbremt iqerray-nkent, d taɣect n wurar neɣ d tibuɣarin? Ad nserreḥ. Akken kent-ihwa. Lmuhim, ilaq kan ad d-nawi yiwet ad nesɛeddi. Ahamt, akken ad d-nuɣal ɣer Kenza, ad tebdumt, nɛam. Aha, nɛni. Anɛam a Faḍma. Anɛam a Faḍma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Adrar, adrar n lɛezz d tamurt-iw, d talaba-s ay rsiɣ, Kenza deg usefru-s tenna a taddart-iw. Kenza? Donc, ad sellmeɣ akkit ɣef taddart-iw At Ɛziz. Qqareɣ-as, d tislit n Ǧerǧer, di ccetwa-s ideflawen. Deg-s ma ɣezzif leɛmer, mennaɣ-awen ijeǧǧigen, skud ur yemdil ccfer, gar-awen ala ayen ẓiden. Tagi d taddart-iw, yes-s ad zuxxeɣ u ad rnuɣ. Amkan-is ha-t deg wul-iw, fell-as qebleɣ amennuɣ, d nettat i d laṣel-iw, tuklal fell-as ad ssefruɣ. Deg-s i d-kkreɣ, d irebbi-w i nneḥninen, gar leḥbab i urareɣ, temẓi-w ara tt-id-yerren, taddart-iw a tin ḥemmleɣ, a teɛziz wid ɛzizen. Bedden am yiwen uɛerḍi, ayen d-illan ad t-qablen, umnen s tdukli, idurar ad rmimzen, aɛdaw zdat-sen yeɣli, lbaṭel ur t-qbilen. Sslam srid syagi, i at nnif d lḥerma. Ccan-nwen yettnerni, i wen-mennaɣ d lehna. A teɛziz, isem-im ɛziz fell-i, ad t-ḥerzeɣ ass-a uzekka. A teɛziz, isem-im ɛziz fell-i, ad t-ḥerzeɣ ass-a uzekka. Leɛnaya n tudrin s ṣṣut n Kenza, d acewwiq igerrzen, asefru igerrzen, imi d-nesla ass-a d inebgawen-nneɣ n lḥerma, yecbeḥ ṣṣut-nsen, yecbeḥ wawal-nsen. Nna Zhur, d acu ara nini, d acu ara tiniḍ deg wawal-im i temlilit-nneɣ? D acu ara d-tiniḍ? Anɛam, am d-nsel. Ad am-id-iniɣ acu ara d-iniɣ. Anɛam. Ay adrar nnig wayaḍ, fi yekkat lehwa uzayaḍ. Anɛam. Ṛebbi d win ibɣan, wayeḍ tgeḍ-as lemrad ad t-yaweḍ, nebɣa-kem acḥal ayagi, ass-agi aql-iyi am ticki, ass-agi d-luleɣ umi kem-walaɣ akken. Imi d-newweḍ, nettmenni ad nruḥ, ur numin ara ukan nemlil akken. Ɛeslama-inem, ncallah. Tura ad ig Ṛebbi, ncallah, ad teɛlu ccedda akk, ad neqqel ad nemlil diɣenni-k. Ad ig Ṛebbi ad teɛlu ccedda ɣef tmurt n Lezzayer. Tanemmirt kemmini, imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ. Nessaram ad nemlil, ncallah, di temlilin i d-iteddun. Tarbaɛt n Tiɣilt. Remḍan amerbuḥ, d Remḍan ara ɣ-d-yawin lehna i Lezzayer, i kulli, i lumma, akk, i leḥbab akk, ad neqqel ad nemlil akk, ad nemẓer. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ncallah d ayen i nessaram. Ncallah d ayen i nessaram. Ad iniɣ i terbaɛt n tɣaltin Iɛeẓẓugen, tirawin lxir irefden acewwiq. Tanemmirt-nkent mi tqeblemt leɛraḍa-nneɣ. A Mass Ɛli Ḥmed, awal ar taggara, d acu ara nini n temlilit-agi-nneɣ? Ad iniɣ tanemmirt mliḥ i tlawin-agi iqeddcen, tanemmirt i tlawin-agi yeṭṭfen adlis, tanemmirt i ɣ-d-yefkan, i kemm i ɣ-d-yefkan tinubga. Tessawaleḍ-aɣ-d yal ma ad aɣ-iḥwiǧ yidles amaziɣ, tessawaḍ-aɣ-d deg daxel-nneɣ, nekkni s lferḥ i nella yid-m. Nekkni ad k-nini tanemmirt a Mass Ɛli Ḥmed, yal tikkelt mi ara k-d-nessiwel tettiliḍ yid-neɣ akken qqaren d tayet, dɣa ad k-iniɣ mazal ad k-nẓer ncallah di Remḍan i d-iteddun, axaṭer aṭas n trebbuyaɛ n teglan deffir-nsen, ad yili d inebgi-nneɣ, kunwi d aɣ-d-yettwalin, ad iniɣ tanemmirt i tmedyazt-nneɣ Kenza Maḥur, nessaram ad nemlil i ttiɛadat i d-iteddun. Leḥbab i d aɣ-d-yettwalin, ad iniɣ i terbaɛt n tɣaltin Iɛeẓẓugen ad d-heggint acewwiq n taggara. Kunwi, ad awen-iniɣ nessaram tesɛeddam lewqat igerrzen yid-neɣ, ad wen-iniɣ ṣṣḥur azɛim igerrzen yelhan, ad wen-fkeɣ ttiɛad deg ussan d-iteddun ma yebɣa Rebbi. Ar taggara ad iniɣ tanemmirt i Mass Ayt Lɛerbi Mezhura ɣef llebsa-agi icebḥen. Tarbaɛt tatiqanit i d-iqedcen yid-neɣ dagi le studio 1, Rafiq Tudeft, Ɛebdelqader Nihar usufeɣ n tedwilt, Ɛerruǧ Lǧuher, tarbaɛt tatiqanit merra. Tanemmirt-nwen, Ḥusin Ben Belɛid, Ḥasiba Buɛli, imdukal-nneɣ merra. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit. Tanemmirt. Tajmaɛt lxir.